Wadidaw, lihat teman-teman, banyak sekali mainan berlumpur. Sangat kotor berlumpur teman-teman. Lihat, ada yang bersayap, ada mainan karakter. Ada tangganya, ada bulat-bulatnya. Wow, di sini sudah ada keranjang. Saatnya kita masukkan satu persatu ya. Setelah itu kita bersihkan. Mobil apa ini teman-teman? Wow, beroda 6. Sangat kotor berlumpur. Kita masukkan semuanya ya. Oke. Widih. Ini yang bertangga teman-teman. Wow, ada baketnya. Seperti ada hewannya. Mainan apa ini? Sangat kotor sekali. Widih. Yang ini berantai teman-teman. Wow, beroda besar. Keren ya. Ada bulat-bulatnya. Wow, beroda 2. Ini yang bersayap teman-teman. Ada mainan karakter. Oke teman-teman, semua mainan sudah dalam keranjang. Saatnya kita cari air bersih ya. Let's go. Lihat teman-teman, kita sudah dapatkan air bersihnya. Wow, sangat jernih ya. Saatnya kita cuci satu persatu. Mainan apa ini teman-teman? Wadidaw, ternyata truk gandeng. Mobil apa ini? Kita cuci sampai bersih. Wadidaw, ternyata mobil Tamiya. Yang ini ada baling-balingnya teman-teman. Wow, sangat kotor berlumpur. Mainan apa ya? Ternyata helikopter. Beroda 2 teman-teman. Wow, ternyata motor cross. Mantul. Yang ini ada tangganya. Wow, mobil apa ya? Mobil pemadam kebakaran. Wow, ada bulat-bulatnya. Mobil truk molen. Ada mainan karakter. Karakter apa ya? Ternyata karakter Thanos. Berantai teman-teman. Langsung bersih. Ternyata tank baja. Kendaraan untuk bertempur. Ada mainan karakter lagi. Kapten Amerika. Just like you. I've stood toe to toe with the Hulk. I've known you for a long time. That's why I... Widih. Ada tamengnya. Yang ini sangat besar teman-teman. Sangat kotor berlumpur. Wadidaw, ternyata palu Thor. Now, come on.
beroda besar. Kita cuci sampai bersih ya. Wehehe, traktor sawah. Wow, rodanya sangat besar. Yang ini beroda 4. Widih, widih, widih. Ternyata mobil balap. Wow, keren ya. Beroda 6. Mobil truk tangki. Wih, keren. Wow, mobil apa ini teman-teman? Widih, widih, widih. Mobil truk monster. Wow, berwarna biru. Kita lanjut cuci ya. Cuci sampai bersih. Wehehe, kereta api lokomotif. Wih, ada baketnya. Beko eskavator. Lihat teman-teman, ada baketnya. Senjata sepertinya. Wih, kita cuci sampai bersih ya. Pistol bapak polisi. Widih, widih, widih. Gokil, gokil. Wow, yang ini bersayap. Kira-kira mainan apa teman-teman? Pesawat jet tempur. Wih, ada rudalnya. Ini yang terakhir teman-teman, sangat besar, panjang, dan kotor berlumpur. Kita cuci sampai bersih ya. Wehehe, kereta api cepat. Lihat teman-teman, banyak sekali kursi-kursinya. Oke teman-teman, semua mainan sudah kita bersihkan ya. Saatnya kita bawa pulang. Let's go!